yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jampu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappalalomi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah sholat. De to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya sholat. Iyako de napuasa, de napasusakke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napasusakke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-sholatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-sholatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matakko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200, ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, salat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na, sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiasa tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macellai matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang asara. De naimonrinna asarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna asarae ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tattongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko asara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbangissa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti tahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkero, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iyana lesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nadolokeng, pada-pada ki lo massempajang kega. engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. To? Apa iya tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yolli pi nengka. Itu. Yesengnge tau malela, depa nabatta nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Ya nengka makkunrai manipi timur yasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Ya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua, kedua makkoro nappai mallalang. Engka nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo po idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okkiri patama. Tapi ri sesena tau de' namajatta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majatta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro niae ilaleng. Sehingga de' nallapaleng niae, tapi tasingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de' tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape? Usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iya ko de' tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de'. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de' namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju. Iya najamai te salah maneng. Iya na de' napada najamai naseng ni tama ranaka. Padahal de' napahangi, namolena de' tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engka na kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de' nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, engka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de' nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de' nasalah. Iya kokkui nataro de' to nasalah, mallempu bawangi de' to nasalah, magai engka maneng modal lelena. Tapi kega salah, tau de'e nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de' nacocok to melli ko de' gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, jiko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, Iyatu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi iyaro nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engka na makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 tau topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba deh. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narakko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitangnga itu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jama kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanna salah iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, dena pigaui, naccuri Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleanna pigau. Biasana mallellungi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka si jama leleng." Nabitta magai, nasepurani lau kode makkeda dua, dua, isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng napa namaka de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, "Wai, raka kedua ni." Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulu'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi? Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagattangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tengka. Nah, ini penting. Makkunraie. Lagi-lagi perempuan, makkunraie si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e ko watakalewe. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro anewe ka jaramo nasalepa sarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe, memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e, tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iyatu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani batte mapeddini allo nateka jili-jili depi gammu ba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuangenna massau-saumi. Makkomiro, aja kan. Engka tau makko tu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panritae. Iyanna mualeangnge tidak. Aja na kumunri memang Allahu Akbar. Bismillah. Weh, ade ini, aja. Dena wadi. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannennae ko purani kama pabbangi. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai lo ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sepi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangngi. Magai nasaba maroca itu. Ka makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre. Pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami sa pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki kata bere'na masala-sala. Magai, iyako jamaahna memang mo cocok ni, apa naissammo. Iyopo mi apa napakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli kata bere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya kata berena Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna ka pole Juppandang, masanya alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, bakumpana, subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya macceo ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Iyanaro. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana napperroko. Makkuaro ettana napettokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Kemana nabaca ya? Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napengaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak. Watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara sibadorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti, makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda pekko pale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Kajili-jili. Angka metto, magai. Sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang ko, tapi Engka ciddi amalan melo walengngi. Tamalkangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi ciddi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata, siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna, ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkadami bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng pasidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, Makkeda iya ko melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamaki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iya ko tulle jama 100 rakanna jama 100. Iya ko tulle jama 200, tajama 200. Ri sesena tau napoji massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujama ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De naimonrinna asarae sanna ko nappa mi jamai. Nasaba iyami naimonrinna asarae ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko asara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi de to monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. De namarigaga diundur, nasaba magai? Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappalala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal baik kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memetto setang, iya toni ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memettomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta e nengka. Itu, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi napallau. Itu, apa aja tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu. Matinro si. Katulu-tulu si. Magai. Nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri langgar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, talaiyolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga nalaiolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge, Allah, Allahu Akbar. Oh, be. Tappa nabilla aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua, kata makkoro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo pui di maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duanrupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalaiolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majatta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na, cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essah. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, Engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? Tellu na 10 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu tellu na 10 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Itu. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging, dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga asenna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu dewa tiangi manre coto, makkarama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko panina, narakko ulunna. Do? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkada siage, nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siage, nasa 2 kilo sitang itu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, de napigaui, naccuri Nabitta. Pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleanna pigau. Biasana mallellungngi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisapi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode, makkeda, "Dua, dua, isalai yako, dua." Jamani, tapi de. Pura mani mabbere selleng, nappa namakkeda de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Apa? Lettu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero, makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala, nappaka mattahaya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? De' nibilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki benreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de' to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de' nasongko, de' namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de' nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulua'na pada antenae makoae, masalah iyatu. Nah, tapi de' to gaga ko Wajo de', kumiro kampungna tengka. Nah, ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro newe ka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. makkada, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka naedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkadaka maga memangngi. Nasab biasa wangkalinga demi wapala hadesana. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkadaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkedai Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani batai mapaddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddesa makkada nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makomiro, ajarkan. Engka tau makotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panritae. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani mani. Aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannenna'e ko purani kama pabbangi. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga belok koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu saf pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. Do? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pitena luppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat mi. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa dua mi, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana. Tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naissammo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magi ro, wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna ka pole Juppandang. Masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpara, subuh, subuh, misalnya, misalnya. Ayo, Allah. De, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, Ah, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Ah, kemana nabaca ya? Ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang naoni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, salah-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Ya ku Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kakkada pekko pale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10 mako ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi ganrusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Kajili-jili. Angka metto, magai. Sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang ko, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak, 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna ko alena melo jaga iya manengi. Makanya engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkerbami bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Yako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi yako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-shalatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. As-shalatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamaki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang. Bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna, masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200, ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyanatu yaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De naimonrinna asara e sanna ko nappa mi jamai. Nasaba iya mi naimonrinna asara e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi salat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat Isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang Isya, malala-lala wennie nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik. Ita pahangi ro? Apa mega tu tau iya nabbang Isya na tauwe, kongka paddakwa mangaribi Isya, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya toni ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisu ni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iyana lesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nadolongeng, pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. Ya to? Apa iya tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yolli pi nengka. Itu. Yesengnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki, tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pa iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pa mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo ta bekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui mejasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali tu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makalelleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua, kedua makkoro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo poidi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duanrupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana reko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardo. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iyatu nia'e tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essah. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengngi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka tu kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega na sesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka manemmo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? Tellu na 10 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu tellu na 10 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Iya, Pak. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 tau topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging, pekoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama sigi ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba, kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko panina, narakko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkada siaga, nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitang itu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami naiyasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna salah iyako dua. Nalellungi iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir satu bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkoani, dena pigaui, naccuri Nabitta, pura manis mas beresella Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelena pigau. Biasana mallellungi tauwe, yopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka si jama lelleng." Ke Nabitta magai? Na seppurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa makkeda de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappa sigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, tita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoi. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong udu na pada antenae makoae, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tingkat. Nah, ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapae, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapae ko watakale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapae yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro ne beka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Nasab biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasalah hadese, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya hadese ewe, memang hadese sah. Makkedai Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya hadese e, tania hadese sempajang, hadese laomi masigi e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de pigammu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko. Padahal engka haddesa makkada nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sawis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makomiro, aja ka. Engka tau makotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunri memang Allah. Weh, alina ni. Aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannenna'e ko purani kama pabbangi. Ya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai la yolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cialla yolo, Pak. Engka ni sujadanna igettang yolo, cia mopi maju. Cialla ko sap pertama, padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Nabelamu je tu malala pole bolamu lao masigi. Maga nakatellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sap pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sap pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sap pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sap pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sap pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. Do? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami sap pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matata ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo. Tapi aja no podangi. Ko Wajo. Laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana. Tapi okui kata bere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa napakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli kata bere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya kata bere na Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat, tertentu dan memang itulah yang diangkat, napahang makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanya alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh bakumpana udah subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Mama Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkotu Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu, tapi takku. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Kemana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napengaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak. Watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkedai gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda pekko pale, iya ko mataki pajellota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto, magai. Sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang okoe, tapi engka ciddi amalan melo walengngi. Tamalkangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada yang mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi ciddi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iyatu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6.000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkada bami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappalalomi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok'i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matakko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamaki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiasa tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang asara. De naimonrinna asara'e senna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna asara'e ko purani massempajang asara. Makkiro tajamai, saba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongngi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko asara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahang ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi de to monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. De namarigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya toniro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang temmamukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkeda ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisongnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada ki lo massempajang kega, engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabattai nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallo. To? Apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, Pak yolli pi nengka. Iye sengnge tau malela, depa nabattai nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, Pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri langgar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah. Akbar. Yang kedua, ketemu makkoro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pa liwe lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo poi di maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duanrupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iya ko de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essah. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pa mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega na sesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imanta Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de na cocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukangngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkedani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Napa iyalah, jiko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imanta Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonri mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engka na makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 tau topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Endo? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama siki ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba deh. Kenroi mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de' watteangngi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narakko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkeda siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De' na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iya pa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iya ko poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iya ko massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabberemi kode. Ya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna salah iyako dua. Nalellung iya tu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkoani, dena pigaui, naccuri Nabitta. Pura manis mas bere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelena pigau. Biasana mallellungi tauwe, yopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pinapa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillo doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleng." Ke Nabitta magai? Na seppurani lau kode makkeda, "Dua, dua, isalai yako, dua." Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakka de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, "Wai, raka kedua ni." Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahiyat paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makkomana ro? Jadi makkeda boye mattungka tahiyat tu, iya tu tahiyat e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? De nibilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, tita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki benreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iya ko pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lo monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tingkat. Nah, ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapa'e ko watakkalewe. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro laiyolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro anewe ka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasalah haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkedai Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding laiyolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani batte mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang sehingga depa naroko pu ima naroko padahal engka haddesa makkada nigi-nigi medda imangnge roko medda imangnge tokkong ipatokkongi matu ki lalenna api neraka diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makomiro, aja ka. Engka tau makotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Aja na kumunri memang Allahu Akbar. Weh, ani ni, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannennae ko purani kama pabbangi. Ya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo cia mopi maju. Cia ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai iya sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai iya tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. Do? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jama'e, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja namonrinna. Iyanna muako makkunraiye tetap berdiri selurus. Sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe yoloi cedde imanna. Makanja ko sisikku sisalana belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matata ko katadderei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau kataddere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iya naro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo. Tapi aja no podangi. Ko Wajo. Laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana. Tapi okui katabbere'na masala-sala. Magai, iyako jamaahna memang mo cocok ni apa naissammo. Yopomi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh bakumpana udah subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Mama Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah, nasaba magai. Engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigina Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigina to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napengaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang naoni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Yang kenapa ko bale? Iya ko mataki pajallota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro matae tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto magai sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang koe, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna ko alena melo jaga iya manengi. Makanya engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkerbami bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappalalomi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng pasidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadae memang pokok'i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. As-salatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matakko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus ya tau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamaki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang. Bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna, jama 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200, ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang asara. De naimonrinna asarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna asarae ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Ita issengngi, mesti tahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallau lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkero, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisongnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilai ni Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta e nengka. Itu? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. Itu? Apa aja tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yolli pi nengka. Itu. Yesengnge tau malela, depa nabatta e nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki, tasipulung, Pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memetiharo dasarna memetiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu tau katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu akbar ka-34, tadde maneng penedding takkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Kata makkuaro nappai mallalang. Engka, nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo po idi, maega curita jaji. Tellu bata pelo cappu. Nappaki tama, langsung Allahu Akbar. Dena me jaji. Iyanatu ampai, okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Syafi'i, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majatta, makanja ko tama iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei, iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na, cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Shollu kama raaitumuni usolli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega na sesuai hadis Nabitta makkeda, "Shollu kama raaitumuni usolli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? Tellu na 10 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu tellu na 10 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, jiko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging, dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engka na makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso, ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 tau topa ipiara nappa wedding igere, na assosso tai manre daging, pekoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkoko apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkoko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Endo? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu dewa tiangi manre coto, makkarama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko panina, narakko ulunna. Do? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkada siaga, nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitangnge tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, Terlambai, laikodei, laipakkuani, dena pigaui, nacciori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelena pigau. Biasana mallellungi tauwe, yopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pinapa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleng." Ke Nabitta magai, na seppurani lau kode, makkeda dua, dua, isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng nappa namaka de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu naparoko, napatokko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura sikiaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettangi lo monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tingkat. Nah, ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e ko watakkale. Amannya aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa yonroi suju. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro ne beka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddakke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ya. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili depi gambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunri memang Allah. Weh, ani ini, aja. Dena wadi. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannennae ko purani kama pabbangi. Ya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sepi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai? Elo bagi tu kiri. De tu gaga belok koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangngi. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja namalampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sap pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette dua mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sap pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appala matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami sap pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataderei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabberena Allahu Akbar. Nakelas, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang naseng taniapa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanya alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, bakumpana udah subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya mama Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah, nasaba magai. Engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja ta kunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de na kunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah de na kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yo pui di makokoe, tantentong. Tangi tamu, tapi takku. Ah, iya namanya kah? Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, ah, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacatai di, atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Ah, kemana nabaca ya? Ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Nah, de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak. Watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara sibadorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti, makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkang, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Ya ku Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda ko bale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basiki roko matu ko mata mobi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto magai sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang koe, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanipanga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata, siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, 16 personilna. De naganna, ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibaca, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah, akka 21. Jadi makkerbami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Nah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah sholat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya sholat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-sholatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-sholatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iyako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iyako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De naimonrinna asara'e sanna ko nappa mi jamai. Nasaba iyami naimonrinna asara'e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahang ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmammukka ro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iyana lesse calagana, pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisuangnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada ki lo massempajang kega, engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabattai nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallo. To? Apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yolli pi nengka. Itu. Yesengnge tau malela, depa nabattai nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, Pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo ta bekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri langgar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makalelleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua, kedua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lassinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo poidi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Syafi'i narekko ibukkai kitta'e, dua rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de'e namajetta, makanja ko ipalaiyolo inia'e, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna nia'e, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro nia'e ilaleng, sehingga de nallapaleng nia'e, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana reko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardo. Ah, itu marejing. Tapi, iya ko de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna nia'e, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu nia'e tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essah. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju. Iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka. Padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega na sesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? Tellu na 10 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu tellu na 10 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, jiko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonri mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Endo? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama sigi ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba deh. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narakko ulunna. Do? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkeda siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitengnga itu sialina, 50 sabbu ke itu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, ini utama ku judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi, iyaro sahabat biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna salah iyako dua. Nalellungi iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, dena pigaui, naccuri Nabitta, pura manis mas bere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelena pigau. Biasana mallellungi tauwe, yopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pinapa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleng." Ke Nabitta magai? Na seppurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa makkeda de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappa sigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, tita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki benreng, siwakko. Atau maderri topi ita yase. Iyatu ulu'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulu'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulu'na, de tona batal. Nasaba tania auratna aroanewe ulu'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettangi lo monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko aja de, kumiro kampungna tingkat. Nah, ini penting. Makkunraie. Lagi-lagi perempuan, makkunraie si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro anewe ka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkedai Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masiji'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani batai mapeddini allo na teka jili-jili de pigambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko, padahal engka haddese makkeda nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sawis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka to massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Aja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani mani. Aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, iya ko paleppui sikku napapadiri, sujud sinasa mako sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannennae ko purani kama pabbangi. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia ko sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai iya sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai iya tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De tu gaga melo koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, iyanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. Do? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre. Pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matata ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Wah, kan maega rupanna. Idi mani bawa iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi Pak uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okui kata bere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naissammo. Yopo mi apa napakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli kata bere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya kata berena Allahu Akbar. Kelas Allah. He, makiro wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna ka pole Juppandang, masanya alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh bakumpana subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu tekko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Iyanaro. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Kemana nabaca ya? Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napengaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda pekko pale, iya ko mataki pajellota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rususi. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto, magai. Sionrongi setangnge. Seko ni ro malape ladde. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang ko, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada yang mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi, iya tu appae gunana. Jadi, iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna, ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah, akka 21. Jadi makkeda bami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkeda pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng pasidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Yako de napuasa, de napasusakke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napasusakke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi yako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matakko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus ya tau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamaki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200, ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang asara. De naimonrinna asara'e senna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna asara'e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang Isya, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang Isya na tauwe, kongka paddakwa mangaribi Isya, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Ita issengngi mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya toni ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallau lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkero, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisongnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilai ni Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega, engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. To? Apa iya tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yolli pi nengka. Yesengnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki, tasipulung, Pak, magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Engka to makkuaro nappai mallalang. Engka, nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ah. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo po idi, maega curita jaji. Tellu bata pelo cappu. Nappaki tama, langsung Allahu Akbar. Dena me jaji. Iyanatu ampai, okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Syafi'i, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majatta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei, iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape? Usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tisseng mabbasa ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na, cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iya miro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara sholat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega na sesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? Tellu na 10 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu tellu na 10 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging, dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engka na makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ko pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkarama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko panina, narakko ulunna. Do? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkada siaga, nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitangnga itu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, de napigaui, naccuri Nabitta. Pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelena pigau. Biasana mallellungi tauwe, yopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleng." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamani, tapi de. Pura mani mabbere selleng, nappa namaka de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, masalahnya. Pekko ni ko engka tau de napahangi. Mega do. Engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange nappa nadapi. Pekko ni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura sikiaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boye mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iya ko pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulua'na pada antenae makoae, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tengka. Nah, ini penting. Makkunrai. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro newe ka jaramo nasalepa sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ya. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkedai Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani batai mapaddini allo nateka jili-jili depi gambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko, padahal engka haddese makkeda, nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makomiro, ajarkan. Engka tau makotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunri memang Allah. Weh, ani aja. Dena wadi. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu to massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannennae ko purani kama pabbangi. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu to ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja namalampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sap pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sap pertama. Nasaba masijai engka, maega palanna iyatu. Do? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega palanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami sap pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat mi. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopai. Iya tu bere jamae, iya ko sippa dua mi, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni, apa naissammo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magi ro, wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engka mo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpara, subuh, subuh, misalnya, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopu idi makokoe, tanteng tong. Tangi tamu tapi takku. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi'e tau purae manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang naoni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, salah-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kakkada pekko pale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10 makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basiki roko matu ko mata mopi ganrusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Kajili-jili. Angka metto, magai. Sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang ko, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ 21, 40, 73, ada yang mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo mennang personilna. De naganna, ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah, akka 21. Jadi makkerbami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, Degaga pakkasiwianna jampu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappalalomi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah sholat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya sholat. Yako de napuasa, de napasusakke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napasusakke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi yako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-sholatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-sholatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matakko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamaki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang. Bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna, masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200, ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na, sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiasa tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macellai matanna essoe, gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De naimonrinna asarae senna ko nappa mi jamai. Nasaba iyami naimonrinna asarae ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko asara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbangissa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya toni ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkero, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iyana lesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta nengka. Itu, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. Itu, apa iya tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yolli pi nengka. Itu. Yesengnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettu. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memetiharo dasarna memetiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui mejasa di katulu-tulu. Matinro si. Katulu-tulu si. Magai. Nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua, kedua makkoro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lassinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo po idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkeda, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkuiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tasingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape? Usolli fardu. Ai tu marejing. Tapi, iya ko de tissa mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju. Iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka. Padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engka na kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de na sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkada kega na sesuai hadisna Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, engka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangi de to nasalah, magai engka maneng modal lelena. Tapi kega salah, tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, jiko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkadani fikih kontemporer berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi iyaro nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Iya, Pak. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoi Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba deh. Kenroi mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sebbu, nalokko panina, narekko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkeda siaga, nasa 30 sebbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitangnga itu sialina, 50 sebbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engkaci di pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massaboni tau iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iya pa nayaseng massabo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iya ko poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iya ko massamanni imangnge tokkong, de tassebo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna salah iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, dena pigaui, naccori Nabitta, pura manis mas bere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleanna pigau. Biasana mallellungi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka si jama leleng." Ke Nabitta magai? Na seppurani lau kode makkeda, "Dua, dua, isalai yako, dua." Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng napa namaka de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, "Wai, raka kedua ni." Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakammani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai siraka, napasi mattahayya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai siraka, nappa mattahayya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahayya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka ima de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi? Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagattangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko aja de, kumiro kampungna tingkat. Nah, ini penting. Makkunrai. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e ko watakalewe. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro newe ka jaramo nasalepa sarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ya. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingi, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato ubaca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili depi gambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko, padahal engka haddese makkeda nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuangenna massau-saumi. Makomiro, ajarkan. Engka tau makotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mo aleangnge tidak. Aja na kumunri memang Allah. Weh, ani ini, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannennae ko purani kama pabbangi. Ya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangngi. Magai nasaba maroca itu. Ka makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lo monri, palamperi lo banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekkoni ko tau terlambat. Kama pi tena luppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami sa pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopai. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata pole okko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katadderei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau kataddere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi, Pak, uruntu ko Wajo. Tapi aja no podangi. Ko Wajo. Laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki kata bere'na masala-sala. Magai, Iyako jamaahna memang mo cocok ni, apa naissammo. Yopo mi apa nappa kulleppang, iya mi nakalasiang. Pak magai makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja nupodangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna ka pole Juppandang, masanya alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, bakumpara, subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana naperroko. Makkuaro ettana napattokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Kemana nabaca ya? Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi gerakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda pekko pale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10 mako ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto magai sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang ko, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21, sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, 16 personilna. De naganna, ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah, akka 21. Jadi makkarabami Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutuna supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng pasidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jama 200, tajama 200. Ri sesena tau napoji massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunnah tahiyatul masjid. Sempajang sunnah musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunnah toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna soe, iyana tiasa tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna soe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De naimonrinna asara'e sanna ko nappa mi jamai. Nasaba iyami naimonrinna asara'e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tattongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi de to monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. De namarigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajji napigau makkoewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbangissa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmammukkaro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta e nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. Ya to? Apa aja tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yolli pi nengka. Itu. Yesengnge tau malela, depa nabatta e nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui mejasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali tu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, Allah, Allahu Akbar. Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge kataddere. Makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua, ketemu makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lassinna, makmum, madari makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo poidi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkeda, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja kui palayolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tama iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro nia ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tasingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei, iyanna mana reko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masalah-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape? Usolli fardu. Itu marejing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangngi pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappuru i rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na, cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engka na kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka tonang ka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka tonang ka Nabitta mariasei cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. Daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging, dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engka na makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga asenna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ko pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, lima sampai tujuh ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko panina, narakko ulunna. Do? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkeda siaga, nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitang itu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, dena pigaui, naccuri Nabitta. Pura manis mas beresella Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleanna pigau. Biasana mallellungngi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleng." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda, "Dua, dua, isalai yako, dua." Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, "Wai, raka kedua ni." Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu naparoko, napatokko, napa, nalellungi mange, napa nadapi. Pekkoni ko makkiro. Engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahayya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero, makkadde siki malai sirakang, nappa mattahayya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala, nappaka mattahayya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettangi lo monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulua'na pada antenae makoae, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tingkat. Nah, ini penting. Makkunraie. Lagi-lagi perempuan, makkunraie si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro newe ka jaramo nasalepa sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokko memanna. Iya ko suju inasa lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkadaka maga memangngi. Nasa biasa wangkalinga demi wapala hadesana. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkadaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkedai Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani batai mapaddini allo natai kajili-jili depi gambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko, padahal engka haddesa makkada nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyasan, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkomiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panritae. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunri memang Allah. Bismillah. Weh, ani aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, iya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sinasa mako sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangi. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai iya sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De tu gaga belok koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja makkeda iyaro tolloe tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre. Pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masiji engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, akhirnya, pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopai. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraie tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa ya ko ya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, ya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni, apa naissammo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engka po tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpara, subuh, subuh, misalnya, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Mama Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah, nasaba magai. Engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada, iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkotu Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana naperroko. Makkuaro ettana napattokkong, ko imatta memang, iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkona. depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, toli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang naoni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ku Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kakkada pekko pale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10 makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi ganrusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto magai sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang okoe, tapi engka cidi amalan melo walengngi. Tamalkangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak, 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, 16 personilna. De naganna, ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkerbami bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-shalatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. As-shalatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamaki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200, ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. de naimonrinna asara'e senna ko nappai mejamai. Nasaba iyami naimonrinna asara'e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko asara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahangi ro? Apa mega tu tau iya nabbangissa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti tahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya toni ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iyana lesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta nengka. Itu apa makkeda Imam Malik ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi napallau. Itu apa aja tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yollipi nengka. Itu. Yesengnge tau malela depa nabatta nengka mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja tamasija ladde. Pak, iya ko masija laddaki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo, dasarna memettiharo, makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubacamui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua, kedua makkuaro nappai mallalang. Engka nengka to tau pak liwa lassinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo po idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkeda, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okkiri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja kui palaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tama iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape? Usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tisseng mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju. Iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka. Padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi, narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkada kega na sesuai hadisna Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangi de to nasalah, magai engka maneng modal lelena. Tapi kega salah, tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Makkadani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkadani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkadani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, Diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi iyaro nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Iya, Pak. Itu bahayana. Apa engkana makkokko apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 tau topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging, pekoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa salah ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba, kenroi mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sebbu, nalokko panina, narekko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkeda siaga, nasa 30 sebbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitang itu sialina, 50 sebbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iya pa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi ero sahabat biasa mabbereni kode. Ya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna salah iya ko dua. Nalellungi itu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imange. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, de napigaui, naccori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellungi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleang." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng napa namaka de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu napa roko, napa tokko, napa, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakammani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai siraka, napasi mattahayya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai siraka, nappa mattahayya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahayya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagattangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tengka. Nah, ini penting. Makkunrai, lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapae, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapae ko watakale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapae yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro newe ka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingi, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato ubaca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani batte mapeddini allo nateka jili-jili depi gammu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko, padahal engka haddese makkeda nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuangenna massau-saumi. Makkomiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunri memang Allah. Bismillah. Weh, ani ini, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Katotu to massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, iya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sinasa mako sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Degaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Nabelamu je tu mallala pole bolamu lao masigi. Maga nakatellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iyako melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iyako engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangngi. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja namalampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pitena luppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko ciako mappangewang magampang. Asijako lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopai. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iya naro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo. Tapi aja no podangi. Ko Wajo. Laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana. Tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iyako jamaahna memang mo cocok ni, apa naissammo. Yopomi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabberena Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magi ro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, Pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soro ko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, bakumpara, subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigina Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigina to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopu idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Ah, iya namanya kah? Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana naperroko. Makkuaro ettana napettokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, ah, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Ah, kemana nabaca ya? Ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkedai gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda pekko pale, iya ko mataki pajellota. Namo ka 10 mako ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pa namelo matu ko massempajangi. Iya pa namata ko massempajangi. Kajili-jili. Angka metto magai sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang koe, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi, iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak, 6.000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, 16 personilna. De naganna, ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah, akka 21. Jadi makkedami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkada pattungkaki jarimmu. Nah, ibacai pattungkaki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng pasidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat, sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jama 200, tajama 200. Ri sesena tau napoji massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujama ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna soe, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna soe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De naimonrinna asara'e sanna ko nappa mi jamai. Nasaba iyami naimonrinna asara'e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi de to monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. De namarigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, Iyana pura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang temmamukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu. Iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to. Iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta e nengka. Itu. Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. Itu. Apa aja tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yolli pi nengka. Itu. Iyasengnge tau malela, depa nabatta e nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui mejasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali tu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kata makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pa liwe lessinna, makmum, maderri makkeda, "Allah. Weh, dega kajili-jili mabe." Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo po idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkeda, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja kui pala yolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tama iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro nia ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tasingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei, iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iyatu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essah. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega na sesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangi de to nasalah, magai engka maneng modal lelena. Tapi kega salah, tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imanta Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de na cocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imanta Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonri mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 tau topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga asenna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, lima sampai tujuh ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama sigi ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narakko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkeda siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitang itu sialina 50 sabbu ko iya tu. Magerero to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iya pa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabbereni kode. Ya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna salah iyako dua. Nalellung iya tu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkuani, dena pigaui, naccuri Nabitta, pura manis mas bere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleanna pigau. Biasana mallellungi tauwe, yopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka si jama leleng." Ke Nabitta magai? Na seppurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija. Apa? Oh, latu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappa si mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappa ka mattahaya paccappureng, tappa sigilingeng itu. Nah, Ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, tita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iya ko pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagattangi lo monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tingka. Nah, ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Nah, itu. Yo poro anewe ka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasalah haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili depi gambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi, iyanaro namassu, tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddesa makkada, nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sawis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panritae. Iyanna mualeangnge tidak. Aja na kumunri memang Allahu Akbar. Bismillah. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sinasa mako sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai la yolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu to ciai la yolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta la yolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sepi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga belok koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangngi. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette dua mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega palanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong apala matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega palanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saat pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, Iya aroanewe yoloi cedde imanna. Makanja ko sisikku sisalana belata pole okko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matata ko kataberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpal bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa ya ko ya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, ya ku iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naissammo. Yopo mi apa napakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakelas, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanya alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh bakumpara subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya mama Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkotu Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Iyanaro. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Kemana nabaca ya? Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak. Watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti, makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu. Karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkang. Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Ya, ku Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Yang kedua ko bale, iya ko mata ki pajallo ta. Namo ka 10, makko ade to na marigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto magai sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni lebbi. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang ko, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibaca, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkeda bami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iya ko meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iya ko meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iya ko melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iya ko tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iya ko tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunnah tahiyatul masjid. Sempajang sunnah musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunnah toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De naimonrinna asara'e sanna ko nappa mejamai. Nasaba iyami naimonrinna asara'e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat Isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang Isya, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang Isya na tauwe, kongka paddakwa mangaribi Isya, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Ita issengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallau lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmammukka ro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu. Iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisongnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta e nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. To? Apa iya tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yolli pi nengka. Itu. Iye sengnge tau malela, depa nabatta e nengka, mata jauh wettu. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu tau katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali tu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka meto tu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri langgar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua makkoro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo poidi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duanrupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majatta, makanja ko tama iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei, iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tisseng mabbasa ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na, cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega na sesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka manemmo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? Tellu na 10 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu tellu na 10 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging, dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi iyaro nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na esso-esso tae manre daging, pekoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Endo? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, itamai ada hati, ada. Tama sigi ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu dewa tiangi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko panina, narakko ulunna. Do? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkeda siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitang itu sialina 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, ini utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, dena pigaui, naccuri Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelena pigau. Biasana mallellung mi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleng." Ke Nabitta magai? Na seppurani lau kode, makkeda, "Dua, dua, isalai yako, dua." Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng, napa na maka de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro na berubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, "Wai, raka kedua ni." Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu napa roko, napa tokko, napa nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, tita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iya ko pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettangi lo monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko wajo de, kumiro kampungna tengka. Nah, ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Kapa, oh, nasoro la yolo. Syuk. Yo poro ane beka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappa isujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappa isujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasalah haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili depi gambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko, padahal engka haddese makkeda nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sawis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, alina mani. Aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangi. Ya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai iya sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai iya tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De tu gaga melo koro, ko maneng ni. Massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, iyanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sap pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sap pertama. Nasaba masijai engka, maega palanna iyatu. Do? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega palanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami sap pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko ciako mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataberei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana. Tapi okui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naissammo. Yopo mi apa napakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allah. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna. Pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang. Masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, bakumpana, subuh, misalnya, ayo, Allah. De, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, natamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de nakunnu tekko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopu idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Ah, iya namanya kah? Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang, iya ko ima baru, ah, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi, atau matengnga ladai, toli monro di mana-mana wae. Ah, kemana nabaca ya, ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napengaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang naoni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda pekko pale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto, magai. Sionrongi setangnge. Sekoni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang okoe, tapi engka ciddi amalan melo walengngi. Tamalkangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada yang mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi ciddi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi, iya tu appae gunana. Jadi, iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata, siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna, ko alena melo jagai amanangngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah, akka 21. Jadi makkedami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya. ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng pasidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah sholat. De to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya sholat. Yako de napuasa, de napasusakke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napasusakke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi yako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-sholatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-sholatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matakko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200, ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, salat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macellai matanna essoe, gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang asara. De naimonrinna asara e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna asara e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi salat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalan. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Ita issengngi mesti tahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada kilo massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta e nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. Ya to? Apa iya tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yolli pi nengka. Iyasengnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, Pak, magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memetiharo dasarna memetiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napaue mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua makkoro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo po idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, niae wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro iniakang usolli farda salati duhri. Okkiro ipatama. Tapi ri sesena tau de' namajatta, makanja ko ipalaiolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majatta, makanja ko tama iyaro lapasna niae, okki lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro niae ilaleng. Sehingga de' nallapaleng niae, tapi tasingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de' tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape? Usolli fardu. Ai tu marejing. Tapi, iya ko de' tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essah. Sehingga engka mamalkangi, engka to de'. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de' namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pa mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju. Iya najamai te sala maneng. Iya na de' napada najamai naseng ni tama ranaka. Padahal de' napahangi, namolena de' tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengngi, narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engka na kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de' nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, engka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de' nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de' nasalah. Iya kokkui nataro, de' to nasalah. Mallempu bawangi, de' to nasalah. Magai, engka manemmo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? Tellu na 10.000. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu tellu na 10.000 hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging, dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Iya, Pak. Itu bahayana. Apa engka na makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga asenna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba deh. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko panina, narakko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkeda siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitang itu sialina 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah jani. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi, iyaro sahabat biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, dena pigaui, nacciori Nabitta, pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleanna pigau. Biasana mallellungi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka si jama leleangnge." Ke Nabitta magai? Na seppurani lau kode makkeda dua, dua, isalai yako dua. Jamani, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakka de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappa sigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namopi tamaneng ulu'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulu'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi? Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettangi lo monrina maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tingkat. Ini penting. Makkunraie. Lagi-lagi perempuan, makkunraie si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro newe ka jaramo nasalepa sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasalah haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani patai mapaddini allo natai kajili-jili depi gambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda, nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sawis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makomiro, ajarkan. Engka tau makko tu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Bismillah. Weh, ani ini, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu to massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sinasa mako sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannennae ko purani kama pabbangi. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bangi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. Do? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre. Pekkoni ko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat mi. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopai. Iya tu bere jamae, iya ko sippa dua mi, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata pole okko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpal bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iyako jamaahna memang mo cocok ni, apa naissammo. Iyopo mi apa napakkulle pang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna ka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpara, subuh, subuh, misalnya, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu tapi takku. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Kemana nabaca ya? Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang naoni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda pekko pale, iya ko mataki pajellota. Namo ka 10 mako ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basiki roko matu ko mata mopi ganrusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto, magai. Sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang ko, tapi Engka ciddi amalan melo walengngi. Tamalkangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Khazinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi ciddi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak, 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna, ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkarabami Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutuna supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappalalomi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng pasidekka. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iya ko melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamaki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang. Bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna, masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iya ko tulle jama 100 rakanna jama 100. Iya ko tulle jama 200, tajama 200. Ri sesena tau napoji massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyanatu yaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De naimonrinna asarae sanna ko nappa mi jamai. Nasaba iyami naimonrinna asarae ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongngi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko asara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi de to monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. De namarigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbangissa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itaissengngi mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya toni ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iyana lesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada ki lo massempajang kega, engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ya to? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. To? Apa aja tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yolli pi nengka. Itu. Yesengnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki, tasipulung, Pak, magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui mejasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge Allah, Allahu Akbar. Oh, be. Tappa nabilla aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talayolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua, ketemu makkoro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lassinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo po idi, maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama, langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai, okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkeda, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja kui palaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tama iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tasingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana reko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masalah-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape? Usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tissa mabbasa ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na, cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engka na kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de na sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka maneng modal lelena. Tapi kega salah? Tau de'e nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi e, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi iyaro nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Iya, Pak. Itu bahayana. Apa engka nama koko apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 tau topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging, pekoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawar salah ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narakko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitangnga itu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna salah iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, de napigaui, naccori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellungi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilaporo sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleang." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda, "Dua, dua, isalai yako, dua." Jamani, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Apa? Lettu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange nappa nadapi. Pekoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahayya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahayya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahayya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagattangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makoae, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tengka. Nah, ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkalewe. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro anewe ka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ya. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkada, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inasa lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkadaka maga memangngi. Nasa biasa wangkalinga demi wapala hadesana. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkadaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo nateka jili-jili depi gammu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko, padahal engka haddesa makkada nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sawis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makomiro, ajarkan. Engka tau makotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allah. Bismillah. Weh, adi ini, aja. Dena wadi. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Katotu to massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu to cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai lo ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji, Mak. Disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu saf pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pitena luppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko ciako mappangewang magampang. Asijako lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopai. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi ero. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iya naro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iyako jamaahna memang mo cocok ni, apa naissammo. Iyopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabberena Allahu Akbar. Kelas Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna ka pole Juppandang, masanya alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, bakumpana, subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkoti Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigina Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigina to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopu idi makokoe, tantentong. Tangi tamu, tapi takku. Iyana, iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana napperroko. Makkuaro ettana nappettokong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, Ah, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Ah, kemana nabaca ya? Ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi gerakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti, makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Makkeda pekko pale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura pasikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Muka jili-jili. Angka metto magai sionrongi setangnge. Seko niro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang koe, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iya tu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, seppulo menneng personilna. De naganna ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkerbami bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkah. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. As-salatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iyako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iyako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunnah tahiyatul masjid. Sempajang sunnah musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunnah toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna soe, iyana tiasa tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna soe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa mi massempajang asara. De nai monrinna asara e sanna ko nappa mi jamai. Nasaba iya mi nai monrinna asara e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara, napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi salat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmammukkaro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta e nengka. Itu, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. Itu, apa aja tu bangnge pangolli. Ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yolli pi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta e nengka, mata jauh wettu. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunrai disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladda. Pa iya ko masija ladda ki, mega ladda icurita matu. Pa mako memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepa katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo ta bekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng peneddi takkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali tu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau tappa mabbere selleng toki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge kataddere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mangka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lassinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo puidi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkeda, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja kui palaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro nia ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana reko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masalah-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardo. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niat e tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka tu kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engka na kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega na sesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka manemmo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nasempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, ada modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokko apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitau, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, lima sampai tujuh ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati, ada. Tama sigi ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba, kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narakko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, saya nadarongi. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iyatu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitang itu sialina, 50 sabbu ko iyatu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabbereni kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna salah iyako dua. Nalellung iya tu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir satu bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkoani, de napigaui, naccuri Nabitta. Pura manis mas bere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelena pigau. Biasana mallellungi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi napa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka si jama lelleng." Nabitta magai, nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng napa namakka de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu naparoko, napatokko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, napaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, napasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappa sigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boye mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi? Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagattangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong udo na pada antenae makoae, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tingkat. Nah, ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapae, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapae ko watakale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapae yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Nah, itu. Yo poro nebe ka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangngi ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata. Daku tau makkena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesena. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasalah haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili depi gambu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sawis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makomiro, aja ka. Engka tau makotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunri memang Allah. Weh, ani ini, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya, makeddo maneng alelena. Atau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko paleppui sikku na papadiri, sujud sina sama ko sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkadongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannenna'e ko purani kama pabbangi. Ya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai la yolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciala yolo, Pak. Engka ni sujadanna igettang yolo, cia mopi maju. Ciala ko saf pertama, padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga matuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna saf pertama na iya kedua. Makkotoro pe makaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikengngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi saf pertamanya makkunraie tu imonriwi. Saf pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De tu gaga belok koro, ko manenni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangngi. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani saf. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, iyasengnge saf pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Tette 2 mopi nengka melo massempajang asara. Iyanatu saf pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre. Pekko niko tau terlambat. Kama pite naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopai. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraie, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matata ko kataderei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpal bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa napakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabberena Allahu Akbar. Nakelas, Allah. He, makiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat, tertentu dan memang itulah yang diangkat, napahang makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makotu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanya alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, bakumpana, subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkotu Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopu idi makokoe, tantentong. Tangi tamu, tapi takku. Iyanaro. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkona. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Kemana nabaca ya? Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadahna tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kinri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak. Watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti, makkeda massempajang nappa munu nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Nakkeda pekko pale, iya ko mataki pajellota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura basikiro ko matu ko mata mopi kan rusu si. Apa angkat mento je tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Buka jili-jili. Angka metto, magai. Sionrongi setangnge. Seko niro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang ko, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakana? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanipanga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi iyatu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6.000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, 16 personilna. De naganna ko alena melo jaga iya manengngi. Makanya engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkada bami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukkue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Pacappureng okko posie. Ah, iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng pasidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah sholat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya sholat. Iyako de napuasa, de napasusakke, de namenre maka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napasusakke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-sholatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-sholatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matakko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, sholat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna, masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jama 100 rakanna jama 100. Yako tulle jama 200, tajama 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mo narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiasa tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang asara. De naimonrinna asara'e senna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna asara'e ko purani massempajang asara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang asara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko asara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi de to monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. De namarigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbangissa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Ita issengngi, mesti tahu hukumnya ini. Apa iya ji tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya toni ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallau lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, kuro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmamukkero, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu. Iyami ko lesse matterru-terru ina husu, da de nahusu tu. Iya ko lesse itagattangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to. Iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng. Pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta nengka. Ya tau? Apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yolli pi napallau. To? Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yolli pi nengka. Itu. Iya sengnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mata jauh wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mata jauh wettuki, tasipulung, Pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunrai disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memetiharo dasarna memetiharo makkunrai makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunrai marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikan.